Ngepun ke 19 kitai ba taun 2026 tu, kitai berengkah enggau nyanyi pantun lumur 15, pantun 15. Selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat datai ngagai sembiang sehari tu. Keterubah ba minggu ke dikumbai Minggu Kini lalu awakka semua kitai ke bisi datai bela meri berekat ari Tuhan. Tuhan enggau kita. Kitai besugan ke besampi. Allah Taala ke pemadu bekuasa. Semua ati mensia dipeda Nuan. Semua ke deka mensia ditemu Nuan. Nadai kami ke belai ke Nuan. Asuh suchi peragam ti kami di Roh Kudus Nuan. Ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ti kami, lalu besai ke nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai dosa pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta nesal ati lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti Pemadu Kuasa. Apai kami di serega, kami enda bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ke enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ke endang deka ngereja iya. Kami amat nesal ati semua dosa ke digaga kami. Tegal enda Nuan Jesus Kristus ke mati ke kami, ampun semua dosa kami ke udah, lalu saup betuai ke Nuan bala badas. Awak ke besai ke nama Nuan. Amen. Allah Taala ti penuh kuasa ti ngampun semua orang ke amat nesal ati ke dosa, kasih ke kita ngampun ngelepas ke kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kerja badas, lalu ngintu kita dalam hidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Kitai bediri pun mulia. Mulia ke Allah Taala Pemadu ti Pemadu Tinggi. Selamat budaya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega, Allah Taala ti Pemadu Kuasa ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih ke Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Allah Apai. Tuhan Allah Paduka Allah Taala. Nuan ke muai dosa mensia kasih ke kami. Nuan ke duduk ba kanan Allah Apai sereta sembiang kami. Laban semina Nuan Seraja ti Kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Kitai besunggang ti besampi. Sampi ungkup ke minggu ni sehari tu. Tuan Allah nuan udah ngasuh bintang ngayan ke anak tunggal nuan ngagai mensia di sereta bumi. Enggau pengasih beri ke kami ti ngelawa nuan diatu dalam pengarap, dudi ila tau meda muda nuan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuan kami ti idup lalu mengit perintah enggau Nuan Roh Kudus ngenang terus iko ari diatu datai belama-lama iya. Amen. Kita duduk, macha ke tempat. Bacha Penyanggup Lama diambi ari Isaiah bagi 60 berengkah dibacha ari ayat satu ngagai enam. Pemanah gaya Jerusalem jemah ila. Angkat Jerusalem lalu manchar baka matahari, mulia Tuhan manchar ngagai nuan. Semua bansa bukai deka nyebab pengetang, tang penampak Tuhan deka manchar ngagai nuan. Penampak mulia Iya deka meruan enggau nuan. Semua bansa deka datai ngagai penampak nuan, lalu baka raja deka datai ngagai penampak hari nuan ti baru. Perening utai ti ngelingi nuan lalu peda utai ti nyadi, baka nembiak nuan begempuru laban sida deka pulai baru ngagai menua sida empu. Bala anak lelaki nuan deka datai ari menua ti jauh. Bala anak indu nuan deka dibai baka ke baka ke mai anak mit. Nuan deka meda nya lalu ati nuan deka penuh laban pengaga. Nuan deka getar-getar gagit ati, pengaya semua bansa deka dibai ngagai nuan. Pengaya sida deka datai ari tasik luar. Rintai bala unta deka datai ari Midian enggau ari Epah. Sida deka datai ari Siba mai emas enggau menyan. Orang mayuh deka madahka berita ti manah pasal utai ti udah dikereja Tuhan. Tu jaku Tuhan. Mazmur 32 ayat 19 berdiri. Ajar Raja ngambi iya ngakim ngena pengelurus Nuan, O Allah Taala, bagi ngagai iya atur Nuan ti lurus. Awakka menua kami nyadi kaya raja, awakka menua kami ngasaika pengelurus. Awakka bala nembiak nuan nyembah nuan seagi mata hari manchar, seagi bulan meri penampak belama iya. Awakka pelurus ngerembai dan ngagai semua endur sumur umur aja, lalu awakka pengaya tan seagi bulan meri penampak. Semua bansa ti nguan menua puang deka meremi bala munsuh iya deka ngumpulka diri ba tanah. Pia ke Apai, ke Anak enggau Roh Kudus, enggau mula iya kelia, kemaya tu, datai belama-lama iya. Amen. Bacha ti kedua diambi ari surat Saint Paul ngagai orang di Epesus, Epesus bagi tiga ayat satu ngagai 12. Ketegal tu aku, Paul, orang kutuk Jesus Kristus ketegal kita orang bansa bukai, Besampi ngagai Allah Taala. Kita tentu udah ninga Allah Taala dalam pengasih Iya udah ngasuh aku ngereja pengawa tu ngambika pulai ke pemadas kita. Allah Taala udah madahka atur Iya ti dalam lalu ngasuh aku nemu utai nya. Aku udah nulis mimit pasal utai tu, lalu enti kita macha utai ti udah ditulis aku, kita bulih nemu. Pemereti aku ke utai dalam nya pasal Kristus. Dulu menya, mensia enda dipadahka pasal utai ti dalam tu, tang diatu Allah Taala udah ngasuh Iya nyata ulih Roh Kudus ngagai sida rasul enggau nabi ti dituduh Iya. Tu utai ti dalam nya. Ulih Injil orang bansa bukai bempu pesaka enggau orang Judah dalam pengasih Allah Taala, sida nyadi siti tubuh. Lalu sama besaumka semaya ti udah digaga Allah Taala dalam Jesus Kristus. Aku udah diasuh merita pengasih Allah Taala ti diberi Iya ngagai aku ulih kuasa Iya. Aku ti pengabis mit ari semua nembiak Allah Taala, tang taja pia Allah Taala udah merika aku pengasih tu kena meritaka Injil ngagai orang bansa bukai. Berita manah pasal pengeraja Kristus ti pemadu iya, lalu ngasuh semua orang meda gaya atur Allah Taala, Allah Taala ti pengaga semua utai, ari penumbuh dunya ngelalaika utai ti dalam awakka jam ti diatu ulih eklisia, sida ti megai perintah enggau kuasa di serega tau nemu penemu Allah Taala ti dalam ti mayuh bengkah. Allah Taala ngaga iya nitihka peneka Iya ti meruan ti ditembu Iya dalam Jesus Kristus, Tuhan kitai. Ulih besaum enggau Iya enggau ketegal pengarap kitai. Ketegal pengarap kitai ke Iya, kitai berani ngadap Allah Taala enggau semua pengandal. Nya alai aku minta, anang lembut ati laban aku merinsa ketegal kita. Semua utai nya pulai ke penguntung kita. Tu jaku Tuhan. Terima kasih. Enggau kita ninga ke bacha ari Bup Kudus, utai kita semua sekali agi bediri nyanyi pantun lumur 14, pantun satu, empat. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Matthew bagi dua dibacha ari ayat satu ngagai 12. Mulia ke Kristus Pengelebas kitai. Jesus ada di negeri Betlehem dalam menua Judah, rambau Herod nyadi raja menua nya. Apin lama udah nya, orang ti bepelajar pasal bintang lalu datai ari menua adap ke timur, mansang ngagai Jerusalem lalu nanya, Dini anu anak mit ti deka nyadi raja orang Judah nya ada? Kami bisi meda bintang iya ayan adap ka timur, lalu kami tu datai deka nyembah iya. Herod tusah bendar ati lebuh iya ninga utai nya, lalu baka nya mega orang mayuh di Jerusalem. Iya nesau semua tuai imam raban bansa enggau pengajar adat, lalu nanya sida, Dini endur Kristus deka ada? Di nengeri Betlehem, dalam menua Judah, ku sida nyaut. Tu munyi jaku ti udah ditulis nabi, Nuan, Betlehem, dalam menua Judah, enda nuan mit enti dibanding enggau sida pemerintah Judah. Laban ari nuan deka datai siku utai ti deka ngiring nembiak Aku, Israel. Nya alai Herod lalu baum belalai. enggau sida temuai nya ti datai ari timur, lalu nemu ari tusui sida maya bintang nya pegari. Udah nya iya ngasuh sida ke nengeri Betlehem enggau pesan ti munyi tu, Bejalai meh kita, lalu giga endur anak mit nya. Enti kitai udah tetemuka endur iya, lalu madah ngagai aku. Ngambika aku tau nyembah iya baka kita. Ninga nya sida angkat. Benung di rantu jalai sida meda bintang sebaka enggau iya ti dipeda sida di timur. Bintang nya saruran jalai dulu ari sida nyentuk ke iya datai lalu ngetu ba senentang endur anak mit nya. Sida balat bendar gaga sereta andal ati lebuh sida meda bintang nya. Sida tama ke dalam rumah lalu meda anak mit nya enggau indai iya, Maria. Sida besugang lalu nyembah iya. Sida mantaika emas sereta nyuaka pemeri ngagai iya, emas, menyan enggau mur. Allah Taala ngajar sida dalam mimpi, enda ngasuh sida pulai ngagai Herod. Nya alai sida pulai ka menua diri nengah jalai bukai. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Mai kitai besampi dulu. Pai ti Pemadu Kuasa enggau Danian ke Anak Tunggal Nuan Jesus nyadika penampak dunya. Pagi tu kami minta enda muka ati kami, runding kami awak ulih nerima jaku Nuan. Awak ke Roh Kudus Nuan ngiring kami, awak ke ulih ngelala Jesus bisi enggau kami. Lalu nitih Iya ti penampak, penuh enggau pengarap sereta pengaga. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Amen. Kitai duduk. Jadi sehari tu kitai minggu ke terubah lalu kitai besembiang nyambut ba taun 2026 sekali agi lalu ke penatai semua lalu minggu tu dipun enggau minggu ke dikumbai Minggu Epiphany. Nyadi Minggu Epiphany tu tadi sehari tu iya nya hari endur ke dikumbai orang nya tadi a day of revelation. Ari endur Petara tu tadi ngayan madahka gaya iya ke sebenar-benar iya. Lalu ari ke endur Allah Taala ngayanka penampak, a day of light. Lalu ti mega sehari tu ari endur Allah Taala munyi ku jaku makes clear what had been hidden, utai ke Kalo dipelalaika ngelama-ngelama tu sehari tu, iya madah ke temu terang-terang. Nya alai jaku Epiphany tu tadi iya lebih kurang reti iya tu tadi ngayangka, ngayangka pemendar, appearance tauka manifestation. Lalu sehari tu. Gerija beribu-ribu taun tu udah nyentuk kitai sehari tu gaga endar ati laban Tuhan Jesus udah ngayanka diri ukai semina ngagai orang bansa Judah tang ngagai dunya. Ku kala ninga orang nama pengarap Kristian tu pengarap orang putih. Nama mua Tuhan Jesus buka mua orang putih aja. Lalu beduduk ari nya orang madah oh nya pengarap baru. Nama pengarap nuan nya yo aku masuk pengarap baru, pengarap orang putih. Ha, jadi tu kita ninga pemendar iya nya tadi. Jesus tu tadi iya amat ada ba dunya nya, enggau bansa nya. Tang iya tadi Petara, lalu iya nya tadi ukai semina ke bansa nya aja. Tang ke semua bansa dunya, ke semua kitai tu meh. Nyelai minggu mimit tu tadi ngayanka munyi Quran reminds us of a powerful truth, pemendar. Pemendar dalam pengarap kitai. Pengarap kitai tu tadi bisi pemendar iya. Lalu Petara tu tadi ti penampak iya ukai sesuatu ti private, persendirian, no. Tang iya tu tadi pengelepas nampak selamat endang iya ke semua. Lalu Allah Taala rindu ke semua. Nyadi ba bup Jim Lama ba bup Nabi Isaiah bagi 60 ayat 1 tadi, kitai ninga Isaiah bejaku ngagai orang maya nya kelia ke ke sebenarnya dalam keadaan ti benung uhh benung bala libat, weary. Sida iya tusah, sida iya tadi abis daya abis kira, sida iya tadi dikelingi kuasa pemetang. Lalu dunya menua sida di Jerusalem udah alah kena serang. Kuta menua udah runtuh, udah rubuh, rumah sembiang pun nadai agi. Lalu bansa sida iya nya tadi nyau scattered, nyepembar. Lalu pengadang ba sida iya maya nya nya tadi ngadang diri lantang, selamat. Memang munyi penyakut sih reja. Lebih kurang kitai meda gaya keadaan sida ti diatu meneh ba Palestin ba Gaza ke dia. Lalu dalam keadaan ti baka nya meh in that reality God speaks angkat kita. Panchar penampak kita. Penampak udah datai. Mulia Allah Taala. Bisi enggau kita. Jaku nya meransang sida iya anang putus asa. Ingat kita, Petara tu ke kita, ke semua, ke pengering kita, ke penyauh kita. Iya ti penampak kita, ti manchar. Lalu Iya deka semampai bisi enggau kita. Nya jaku peransang ba bup Isaiah tadi. Lalu kitai ninga da dia tadi iya madah kita ngatur diri dulu. No. Nadai ngasuh sida ngatur diri empu dulu. Tang ngasuh sida iya bepanggai ba pedampak ke endang iya udah manchar udah diberi dalam pengidup sida iya nya Kristus. Lalu walaupun sida iya macham dalam kelemayan pemati dalam penusan enggau pemerinsa, penampak nya tetap deka ulih menchar dalam keadaan ti baka nya. Lalu ukai semina lebuh iya udah menchar, iya mega deka muka ati mensia awakka orang ti meda penampak nya ulih datai ngagai penampak. Nations shall come to your light, and the king to the brightness at your door. Reti nya tadi penampak ke deka diasaika sida iya deka manchar pengidup sida iya ke ngasuh sida iya deka ngasaika selamat. The light mean to be seen ukai ke ke sida iya nya tang to be shared and to be followed enda teda dipekunsika lalu mega dititihka. Lalu nya kebuah duduk ari nya meh kitai diatu mega ampit penampak nya dalam pengidup kitai, ampit Jesus dalam pengidup kitai. Kitai pulai ngagai cerita Injil Matthew bagi 2 ayat 1 ngagai 12, jerita ti beiku bansa ke disebut sida entari Raja Timur meh orang ke belajarka pasal bintang lalu sida iya tu ukai bansa orang Judah. Lalu sida iya nya tadi mega ukai orang ke bisi pengarap tang sida iya nya tadi semina orang ke scholars, orang ke belajar ti nemu pasal bintang. Lalu sida iya ti orang bansa bukai, ukai bansa orang Judah. Sida iya tau disebut. The outsiders. Orang ke nadai betuk paut enggau utai ke nyadi di Jerusalem pasal pengada Jesus Kristus. Edit, Lebuh sida tadi ke meda bintang nya lebuh Jesus ke ada, lebuh sida ke belajar ke bintang nya, sida lalu bereti ke nama maksud bintang tu neh. Pelik meh bintang tu. Memang ku bisi ngayan sesuatu yang utai ke bisi penting amai ke ditu. Lalu sida iya bereti ke utai nya. Lalu ukai semina bereti ke utai ba bintang nya, tang sida mega lalu nitih ke bintang nya. Across the border, bejalai ari endur menua sida ngagai Bethlehem. Enda nemu lah berapa kilometer nya. Kelia ukai nya bisi bilun kena bejalai nya. Tak bejalai meh nya nitih ke bintang nya. Ukai semina. Nama nya tadi bejalai tang sida iya tadi nyau ngagai ngerejak nengah menua bansa orang bukai. Baka kitai ti ke bejalai Sarawak tu nya nengah menua Brunei nyau kini ke agi ngagai menua-menua orang bukai meh nya baru datai ba bintang nya. Jauh enda pejalai sida iya, sanggup sida iya tadi nitih ke nemu ti ke padah bintang nya. Ke sebendar cherita sida tiga tu tadi iya ke bendar bisi remind us that God meets people. Petara tu tadi iya natai ke diri ngagai mensia. Enda milih orang jentang, tang dini-dini endur, iya ke ngayan diri empu ngagai mensia melalui sesuatu ke baka nya. Lalu sida iya udah datai ngagai Kristus. Tang, lebuh utai tu nyadi, kitai ninga gaya utai tu nyadi mega di Jerusalem, ba menua ke endur Jesus ada. Maya nya, menua nya tadi pegai Raja Herod. Lebuh Herod ke ninga berita utai ke nyelai nya tadi, iya chukup irau, chukup rawan, chukup tusah ati. Nama kebuah? Laban orang ke ada kepada berita nya siku raja. Lalu maya tu Herod enda benung nyadi raja. Iya takut ke beripu alah. Dialah ke raja ke ada tu. Nyelai action dia madah. Giga dini enggau anak nya ke ada. Padah dia aku udah nya lalu aku datai penyembah iya. Action action aja meh jaku munyi nya. Dalam ati iya dia chukup irau. Dalam ati dia chukup tusah. Dalam ati dia chukup jelis. Baka nya mega bala sida pengajar adat ke dikumbai nemu pasal Petara dalam Bup Kudus. Sida nadai di Betlehem. Udah nya kitai ninga kitai macha ba cerita bukai. Raja Herod tu tadi laban ke irau ke raja ku ada iya lalu meri arahan semua bala anak lelaki ke ada enda tau dibunuh. Jesus enggau indai iya apai iya rari ngagai menua Ejip. Mega bejalai ngagai dunya ke jauh. Ke endur berapa taun sida iya diau di dia. Uhh aku ampit puji Tuhan lebuh aku ke menuai ngagai menua nya meda bilik endur sida menyanak diau lalu meda telaga ke endur sida iya tadi berebut ke ai kena ngidupka diri. Agi mengkang exist, agi mengkang bisi ne dia di menua Ejip. Dan ditu bala menyadi madah agi kitai ngagai utai ke nyadi ba Herod tu tadi iya nya sida iya tu tadi miss sesuatu ke paling beguna dalam pengidup walaupun dianggap kitai nya tadi patut sida iya dulu betul nemu nerima arap pechaya utai tu. Di sebalik nya, orang ke ngeria enda nemu utai. Orang ke jauh din nya udah dulu nemu Petara. Nya orang ke pechaya ke Petara, nya orang ke nitihka Petara. Sida tiga iku Raja Magi. Lalu sida tiga tu tadi ukai semina datai. Laban sida dikelala itu Candle Street memang ukai sembarangan ari sida peda bintang nya. Sida datai lalu sugang nyembah iya lalu sida tiga bisi mai nama tadi? Hadiah, present, emas, menyan enggau mur ke bisi symbolize tauka bisi menandakan sesuatu nya. Hadiah tu tadi. Emas tu tadi nanda Jesus tu tadi kada tu amat-amat raja. Menyan tu tadi ngayan ke iya tu tadi. Ti penyebut ne. Petara lah, berantu-berantu lah. Memang iya tu tadi divine lah. And then mur tu tadi. Mur tu tadi iya nya uh, baka reti rempah. Nya ngayan kitai ke nyadi ba Jesus, iya deka mati. Beringat lebuh iya ke mati, tubuh iya lalu dikah sida rempah kena nan ke iya awak kena buruk. Nama kebuah iya mati? Laban iya tu tadi Raja, iya tu tadi Petara ke mati ke nyelamat lalu nebus kitai. Nya alai, again munyi ku aku, dalam cherita tu tadi, Kristus iya ngayanka diri ngagai orang iya ke enda disadang. Iya ngayanka diri empu ngagai orang ke enda disadang, kadang-kadang, and also ngagai orang ti ngiga iya. Ha. Kadang-kadang tau iya ngayanka diri empu kita. Anang ngumbai Petara tu tadi tak semina ke bala sesekeda orang aja. Tau iya ngayan diri empu ngagai kita. Lalu kelebih agi iya deka ngayan diri empu ngagai kita enti kita ngiga iya. Baka sida tiga iku bagi tadi. Udah nya tadi kita bejaku ke Epiphany tu tadi madahka The Ministry Revealed. Ari Epiphany tadi ngingatka kebenaran pasal Petara tu tadi dipadahka enggau enda belalai-belalai agi. Ba Epesus bagi tiga ayat satu 12, Paul iya bejaku ke pasal baka ni ke misteri Christ tu tadi Kristus tu tadi. Iya madahka diatu ukai semina orang bansa Judah aja ti arap Petara ti diterima Petara. Nama kebuah? Laban Petara tu ukai semina orang Judah, iya ke mati ke semua. Lalu orang ke bempu Petara tu tadi, orang ti deka ngasaika Petara tu tadi iya nya orang ti arapka Petara lalu orang nya ukai semina orang bansa Judah aja tang sapa-sapa. Lalu barang orang ti arap ti diterima Petara, sida deka nyadi tubuh Kristus. Sida deka dikumbai ke diatu kitai suah nyebut iya Eklisia Kristus. Nya alai Eklisia Kristus tu tadi bermaksud orang ti arap ke Petara, orang ti arap ke Jesus, ukai semina Orang sida Judah ke din aja, tang kitai di ditu mega. Kitai tadi raban Kristus. Kitai tu mega sama peranak Kristus, peranak menua serega ke datai ari Kristus, ke diberi Kristus ngi kitai. Lalu Epiphany tu mega madah ngi kitai aaa utai ke udah dirahsia-rahsiaka Petara dalam plan Iya tadi ke sebenar tadi. Udah dia nyatau di kitai. Lalu include ke semua enda ke nama nya tadi siku dua aja tang ke semua. Lalu kitai mega lebuh kitai ti semua arap Kristus kitai ukai dikumbai orang second class Christian. Kitai mega sama orang ti baka first class Christian ba Petara. Lalu kitai ukai orang luar agi, ukai orang bansa bukai agi, tang kitai sama enggi Allah Taala kitai nya tadi dempu Kristus raban eklisia iya. Lalu kitai. Munyi ko puji tadi, peranak menua serega lalu kitai sama deka ampit saka udah semaya Petara meri bagi diri kitai. Nya alai bala menyadi minggu ke ni tadi iya mai kitai mereti ke Petara tu tadi ke semua. Lalu penampak iya tu tadi ti manchar endang ke semua lalu ukai ke siku dua aja, ukai ke sesuatu ke bansa orang nya aja. Lalu kitai ke udah bisi penampak tu dan lalu penampak tu kena mega patut ngayan penampak nya manchar penampak nya ngagai orang bukai. Lalu awak ke orang nitihka penampak nya. They are to follow that Christ too. Lalu ke penudi kitai ninga sida tiga iku tu tadi neh. Bagi tu tiga iku Raja Timur tu datai. Sida iya lalu diasuh Petara nya tadi dalam mimpi anang nikal enggau jalai ke endur kita datai baru tang nikal enggau jalai ke bukai. Ke sebenar nya ditu madah ngagai kitai bala menyadi bekeni ko after accounting Jesus the Magi go home by another road and that details matters. You cannot truly encounter Christ and remain unchanged. Nemu kitai maksud nya? Nemu kitai nya tadi udah ngelala Petara, udah arap Petara, udah nyadi orang Kristian lah nya sebenar iya tadi. Pengidup kitai sepatut berubah. Ukai tak mengkang belama bekenya, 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 bekenya belama. Nya kebuah maksud iya tadi sida datai nengah jalai ke tu enda nikal enggau jalai nya agi nengah jalai ke bukai. Nama kebuah? Laban you cannot see the light and keep walking in the same way. Laban kitai enda ulih meda penampak enti kitai agi mengkang neruska pengidup kitai enda ubah jalai ke nya mengkang delia. Enda tetap berubah ke kitai baru kitai deka ulih meda penampak. Jalai Fifni tu bala menyadi iya mai perubahan, change, sepatut iya dalam pengidup kitai. Jalai awak ke kitai ti udah ninga berita pasal Fifni tu tadi, pasal tiga iku Raja Timur tu tadi meri kitai. Baka ni ke sepatut iya kitai nya tadi enggau Petara baka ni ke semendai Petara ti dalam idup kitai. Nya alai ke diatu nutup enggau sampi. Allah Taala kami beterima kasih ke penampak nuan dalam Kristus ti udah diayan nuan ke diberi nuan mega ngagai semua bansa ba dunya tu. Tuhan saup kami awakka kami berubah awakka kami. Dibaruka dalam pengidup lalu manchar tempat nuan ba dunya tu nengah jaku kami enggau ulah kami. Iring kami ngena kuasa Roh Kudus nuan awakka bukai ulih meda pengerindu nuan nengah kami. Awakka bukai mega ulih meda pemanah penampak nuan manchar nengah kami. Kami minta tu dalam nama Anak nuan, Jesus Kristus ti Tuhan kami. Amin. Dalam nama Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Kudus. Amin. Kita diri. Nyebut tetap pengarap. Kami arap Allah Taala Taala Suaja Apai Kuasa Semua utai peda semua utai Kami arap Tuhan Suaja Jesus Kristus Anak Tunggal Anak Pemisi Allah Taala Nyau Kami Tuhan Allah Taala datai kena nampak utai Taala bendar utai senentang dan peranak utai digaga. Kira sebaka ngelapai, kelia semua utai digaga, nurun ari serega enggau kitai pan ke nebus kitai mensia. Ari kuasa Roh Kudus diada ke pria dalam suci ngagai mensia. Tegal kitai diregang ngelantak 100%, iya merinsa mati lalu kubur. Hari ketiga iya angkat ke baru ngemai ke jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai serega duduk ba kanan ngelampai. Iya deka datai baru ngemulia ke bilik orang ke manah ti jai, semua ti idup udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap enggau Roh Kudus, Tuhan ke meri pengidup, ke datai ari Apai enggau Anak, Iya sumpaka enggau Apai enggau Anak, sama disembah lalu dikemesai, udah bejaku beseruan sida nabi. Kami arap ke siti aja Kudus, Gerija, Bepun enggau Rasul. Kami ngaku dibaptisa kena ngampun dosa, kami nganti ngangkat orang ke mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ke datai. Amin. Kitai duduk ngagai kita madah. Iya nyadi kena ke jaku padah lalu penatai semua bala kitai ti bisi besembiang pagi tu uhh ko bedau tu sampal iga pun taun mungkin mayuh meh bukai bekereja anyway lalu penatai awak ke Tuhan berkat kitai empiak ti ari pengan diri. Iya nyadi jaku padah ke terubah uhh madah ke bala ke beda ngerejister diri deka bekereja tetap taun 2026 uhh dipinta reti ke diri empu lalu ngambi borang uhh anjung ngagai parish office lalu ditaga ke pun bulan dua deka berengkah belajar. Nya alai anang laun madah ke. Diri sebilik ke menyadi di sekaban kini ke ko enggau kerja tetap wak kelalu enggau minister. Jaku padah ke lumur dua madah ke pengawa baptisa nembiak mit taun 2026 engka 31 bulan satu nyelai kita ke bisi anak bisi uchu umur 12 taun ke baruh uhh enti ka bisi baptisa ngagai opis parish ngambi borang lalu nyedia diempu baptisa kena Mei ni ila. Jaku padah ke lumur tiga meri terima kasih ngagai Mister Dickson Alut Lintan Sebilik ti ke udah meri bungai ba gerija pagi tu. Kita rasa terima kasih berekat udah terima sida sebilik. Terima kasih ngagai sida iya. Lalu notis-notis ke bukai kita tau bereti ke ba berita gerija bala ke nyapu. Ke mega iti bukai neh. Jadi enggau nya ba buku nya deka notis. Terima kasih Tuhan berkat letu nyambung sembiang enggau besampi kita. Kita besuka. Sampi kitai. Arap kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia ke dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Apai kami ti di serega, pengasih sereta pengerindu Nuan endang meruan ngagai tiap iku kami. Taja kami mayuh pengelemi sereta suah bedosa, Nuan enda leju ngampun kami. Terima kasih ke pengerindu sereta pemanah Nuan, Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ke pagi tu, kami udah ninga jaku ajar Nuan ti dikenataika nembiak Nuan, Archdeacon Tony Jila George. Terima kasih ka jaku ajar nya, saut kami apai. Ukai semina rindu ninga tang ngasi sereta kereja utai ti pesan Nuan dalam pengidup kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Allah Taala ti Penuh Kuasa, Apai kami ti di serega. Nuan udah besemaya deka ninga sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke Bishop kami The Right Reverend Datuk Donald Duting enggau sapit iya The Right Reverend Andrew Chee ke eklisia nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar roh, begulai diau dalam pengerindu nuan lalu mandang kemulia nuan di sebelah dunya. Ba Parish Saint Luke, kami besampi ke Vikar, Archdeacon Tony Jilat enggau sida sebilik, ke Father Minor Nicholson, awak ke seduai meruan lantang sereta gerai dalam semua pengawa ke parish tu. Besampi mega ke bala staf, PCC, Subdeacon enggau Lay Readers, raban ministri ke parish tu, raban Women Fellowship, Senior Citizen Ministry, Choir, Server, Parish Youth Fellowship, Sunday School sereta raban ministri Komiti Pendam. Besampi ke Mission School enggau bala pengajar ba parish tu. sereta enggau semua chapel awakka terus mansang lalu nerima berekat ari Nuan, Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dinga sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau nengeri Sarawak enggau semua menua bukai. Kami minta Nuan, Tuhan, nyaup sida ke pemerintah kami enggau berekat Nuan ti enda tau bungkang ngambika sida ti udah dikarapka megai kuasa ti beri Nuan ke sida tau bendar enggau lurus merintah mensia mayuh ti ibun sida. Kami minta Nuan, Tuhan, ningaka kami asuh semua bansa mensia diau seati, enda belaya, enda beperang, Beri kami ati ti rindu, ti nangika Nuan, ati ti keran ka nitihka semua pesan Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awak kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti rindu ke kami. Besampi ke semua bala ti datai sembiang, ke pengidup ruang bilik, ke pengawa, ke pendiau sereta pemindah. Awakka Tuhan meri berekat sereta awakka penyawa Roh Kudus seruran bisi enggau kitai. Allah Taala ti pengasih, Anak Nuan Jesus Kristus ti ada ke Maria. Kering ke kami dalam pengidup kami sehari-hari, awak ke dalam pengaga enggau penusah ati kami, deka ngelala kuasa Nuan ti bisi enggau kami lalu ngempung lalu nyuman ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Tinggal kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ke tubuh, ati enggau roh. Kelebih agi kitai besampika Subdeacon Ibit Sim, Gatin Gana, Arthur Hamilton Anak Friday, Michael Peter Gani, Benjamin Timban, Lagat Anak Langi, Siti Anak Dingin enggau semua orang ti tuai udah tuai, orang ti enda bepengerai sereta sakit di rumah sepital tauka di rumah panjai. Iya ke enda ditemu kami, tang ditemu Nuan Tuhan. Gerai ke sida Tuhan, beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggang penusah, lalu beri ke sida pengaga lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Enggau sembiang kami. Dinga kami lebuh kami ingatka sida ke udah mati ti arapka Kristus, kelebih agi kami. Kelebih agi ke sida ke udah ninggalka kitai, Donny George, Sandu Anak Minggu, nitihka semaya nuan, beri kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Tuhan, ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati pulai enggau Saint Luke ke nyadi patron gerija kami enggau semua orang suci bukai kami meri diri sama orang sampal orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus Tebus kami. Amen. Datai kitu dalam pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai, ke diberi ke kita enggau darah Iya ke dipansutka kita, pakai enggau irup Iya pengingat ke mati tegal kita, sama diau dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Sampi kitai bechuga. Tuan Allah nampak ti digiga mensia di sereta dunya, minta Nuan awakka kami udah nginchit nempa Nuan baka orang maji, tau kelala ulih Nuan nempa anak Nuan, deka jaku ti nyadi mensia, iya nya Jesus Kristus ti Tuhan kami. Amen. Apai semua kami, kami muji meri terima kasih ke Nuan laban lebuh kami agi jauh Nuan ngambat kami dalam anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan dalam pemati enggau pengidup ti ngayanka pengerindu Nuan meri kami berekat sereta nukangka pintu bala Nuan. Asuh kami udah ngasai ke tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ke udah angkat baru ari mati. Asuh kami ke udah ngirup ari bangku Iya meri pengidup seorang bukai. Asuh kami ke udah diterangka ulih Roh Kudus meri terang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ke udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau ulih pelepas. Lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan, oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan Allah ti bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngena pengada Nuan udah nupi kami ngena tubuh darah anak Nuan, Jesus Kristus. Ulih Iya kami nunjukka Nuan semengat ngena tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja mulai puji enggau kemulia Nuan. Amen. Kitai nerima jaku berekat khas ke ba minggu Isnin tu neh. Kristus Anak Allah Taala ngandalka kita ulih berita manah pasal Perintah Iya. Berekat Allah Taala ti bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kita keluar enggau kita ngagai hari. Amen. Lalu pulai kita dalam selamat idup kedua ngagai Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Apa dia suruh record ni? Ada. Tadi tanya aku. Dia nak ke mana? Ke mana? Tujuan. Pantun 92, Pantun 9.